Ioamea a se instinctum Ioano ad flatu perduxit in medium campum qui erat ossium plenus, praeter quae ossa me per circuitum deduxit, erant autem per multa in campi solo, eaque per arida. At quelle me si callocutus est, homo, revivi scentne haec ossa? Cui ego, domine Ioa, inquam, tu id scis. Et illa, vati cinare, inquit mihi, ad haec ossa, et eis dicito, o arida ossa, audite dicta Ioae, sic dicit dominus Ioae his ossibus. Ego, in vos in mittam spiritum, quore vivi scatis, vosque et nervis inducam, et carno obducam, et optgam cute, spirituque donabo, atque itare vivi scetis, et me Ioames cognoscetis. Igitur ego vaticinatus sum, sic uteram iussus, ac me vaticinato sonus extitit, et motus conquidem accedrent ossa ad sum quod quos. Spectansque, anima duerti crees crinea nervos atque carnem, eaque cute de superintegi, sed carentia spiritu. Atque ille mihi, vaticinar ad spiritum, inquit, vaticinar homo, et dic spiritui, sic dicit dominus Ioa, a quattro regionibus veni, o spiritus, et quos interfectos ad fla utrevi viscant. Itaque vaticinatus sum sic uteram iussus, atque in illa venit spiritus, revixeruntque, et in pede suos constiterunt, copiae sane maximae. Et ille mihi, homo, inquit, haec ossa sunt totum genus Israelitarum, qui sane dicunt aruisse ossa sua, spem suam perisse, seque excisos esse. Quabrem vaticinare, et eis dicito, sic dicit dominus Ioa, ego aperiam sepulcra vestra, et vos meos ex sepulcris vestris extractos, in Israeliticam terram introducam, scietisque me esse Ioam, cum ego aperti sepulcris vestris, vos meos ex eis extraxero, vobisque spiritum meum indam, faciam quod vivatis, et vos in patria vestra victuros collocabo, scietisque me Ioameum esse, qui et dicam et faciam, inquit Ioa.